Uroe nyoe serba alasan, seumayang kok jai malasan. Alasan sibok. Bohong. Alasan sibok sabe. Alasan lôn diglé. Bebe raya tan malée. Ka tuha tan seumbahyang, bebe raya tan malée, ka tuha tan seumbahyang, paki abu. Lom. Ureueng inong laén lom. Alasan di lôn meuhé. Alasan di lôn meulahé, bebe raya tan malée, ka tuha tan seumbahyang, bebe raya tan malée, ka tuha tan seumbahyang, ka lalée, ka lalée, ka lalée, hana lé rasa malée. Hai ilôn bah siat teuk, teungoh lalée lampôh reuteuk. Bebe raya tan seumbahyang, ajeuet ka busyik tan malée lé. Bebe raya tan seumbahyang, ka jeuet ka busyik tan lé malée. प्यार की कश्ती में है. Aku juga ke India rong ya, gok-gok mukai lé. Macam alasan meunyoe bak ureueng beu-o siribée alasan. Keujeuet mak meutuwah, perbanyak solawat kepada Nabi Muhammad. Nabi nyang na sayang keu umat Nabi Muhammad, nabi laén geukheun nafsi-nafsi. Dubna hebat kita sebagai umat Muhammad, umat-umat nyang laén han jeuet tamong syurga. Meunyoe gohlom umat Muhammad duek dalam, tanda hebat kita umat Nabi Muhammad. Poh padub mi kah? Poh deungoe siblah. Poh 10. Poh teungoh 11 lewat 10 menit. Nyang paih mak tadakwah kan beuna kasu-kasu, taéh lé, tabeudôh lé. Ya, bukan lé. Ka, itu kesimpulan nomor 2, perbanyak selawat kepada Nabi Muhammad. Yang ketiga, nikmat paling besar lahir Nabi Muhammad membawa Islam sebagai agama. Umi, Nabi cukup phét bak geuba Islam. Nabi neudakwah di Makkah 13 thon. Lalu Nabi berhijrah ke Madinah, neudakwah i Madinah 10 thon. 13 thon Nabi dakwah i Makkah, 3 thon nyang neudakwah secara tersembunyi, neujak pintoe keu pintoe, neuthok-thok pintoe, neujak sampaikan agama. Lalu dan perintah Allah lewat Jibril, Muhammad dakwah dengan jihar. Maka Nabi berdakwah secara terang-terang 10 thon genap 13 thon di Makkah. Lalu Nabi berhijrah ke Madinah. 10 thon Nabi neudakwah di Madinah, wafeuet Nabi di Madinah, pajan Nabi terakhir neupiôh dakwah, treun ayat nyang teuneulheueh. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum, atmamtu alaikum ni'mati, wa raditu lakumul Islam madina." Pada hari ini agama telah sempurna, nikmat diberikan, Allah ridha Islam sebagai agama. Lheueh Nabi neutueng ayat nyan lewat Jibril, Nabi neukumpolkan ubena para sahabat. Neukheun lé Nabi bak para sahabat, nyoe deungoe beugét mak, detik-detik wafeuet Nabi. Wahai sahabat-sahabat lôn, ban mantong lôn tueng ayat lewat malaikat Jibril. Di mana lam ayat nyoe, nyoe ayat-ayat terakhir, hana lé ayat lheueh treun ayat nyoe. Dan dak ayat nyoe neupeugah, uroe nyoe agama tanyoe ka sempurna, nikmat neubri lé Allah, Allah ridha neuh Islam sebagai agama. Meunyoe meunan sahabat lôn, mulai uroe nyoe tinggalkan peperangan, cok tombak, cok panah, cok pideung, kubah bak saboh teumpat, perjuangan selesai sampai di sini, karena kita sudah merdeka. Ubena sahabat mandum seunang, ubena sahabat merasa gembira lheueh geudeungoe putra nyang Nabi sampaikan. Akan tetapi, na sidroe sahabat nyang berlinang air mata, sehingga sahabat nyan neuplueng dari hadapan Rasulullah dan sahabat, ho neuwoe u rumoh, neuklik meulimpah raya i rumoh. Siapakah sahabat itu? Saidina Abu Bakar. Abu Bakar neuklik deuh deungoe su klik Abu Bakar keudeh bak rumoh Nabi, sehingga ubena para sahabat neuplueng neujak bak rumoh Abu Bakar. "Wahai Abu Bakar, kenapa engkau menangis? Bukankah hari ini hari yang paling gembira? Bukankah hari ini hari yang paling menyenangkan?" Neuseuôt lé Abu Bakar, Wahai sahabat-sahabat mandum, nyang membuat lôn bersedih, nyang membuat ie mata nyoe ro, dua boh perkataan Rasulullah nyang membuat lôn teumakot. Nyang pertama, Nabi neupeugah hana payah lé muprang, ka seb ôt noe prang, lôn khawatir lé lôn, seuôt Abu Bakar. Meunyoe hana payah muprang lé, akan timoh keulompok-keulompok laén nyang berkomentar teuntang Islam. Nyang keudua, Nabi neupeugah, nyoe ayat-ayat terakhir, hana lé ayat lheueh treun ayat nyoe, sama dengan menjadi sebuah tanda. Treun ayat nyoe tanda isyarah, lama tidak lama Nabi akan wafat. Hana treb Nabi lheueh neupeugah nyan, Abu Bakar geupeugah nyan, keujadian trok laju-laju. Nabi meurasa ka sakét, ka leumoh. Sakét Nabi bék teubayang teuéh lam tika éh, bék teubayang teubareng lam tika éh, hana. Sakét Nabi hanya sekedar demam-demam biasa. Nyang brat sakét Nabi bak uroe keuneuk wafeuet Nabi, yaitu pada hari Isnin 12 Rabiul Awal, di mana lheueh neuazan suboh lé Bilal, neutanyong lé Abu Bakar, "Bilal, pakon Rasulullah gohlom duek u masjid?" Neuplueng Bilal bagah-bagah neujak bak rumoh Nabi. Di kutika neubuka pintoe rumoh Nabi, neukalon Nabi ka teubaring begitu leumas tak berdaya. Peue neukheun lé Nabi? "Bilal, tariwang lé gata Bilal u masjid, tapeugah amanah lôn bak Abu Bakar, tayue dong imum suboh nyoe Abu Bakar geulantoe ulôn. Lôn han ék lôn beudôh lé Bilal. Leumoh that-that tuboh lôn Bilal. Tapeugah amanah lôn bak Abu Bakar, tayue dong imum suboh nyoe Abu Bakar geulantoe ulôn." Neuplueng Bilal keudeh u masjid neujak sampaikan amanah bak Abu Bakar. Di kutika geuteupeue lé Abu Bakar bahwa Nabi sakét, bak watée nyan Abu Bakar bak geudong rubah dan pingsan Abu Bakar. Karu lam masjid, kareuna Abu Bakar ka rubah, deuh deungoe su karu nyan bak rumoh Nabi. Sehingga mak meutuwah ayah nyang mubahgia, Nabi tanyoe sakét han ék geubeudôh, tapi demi seulamat salat jamaah. Lam sakét neupaksa beudôh nyang neumat lé dua sahabat, lé Ali dan Fadal. Dua droe sahabat nyoe geumat Nabi geubak u masjid untuk jadi imam suboh nyang teurakhir. Lheueh Nabi neudong imum suboh, neubalek keu ucong sahabat. Nyoe lagée nyoe seakan-akan Nabi neuduek. "Wahai sahabat lôn, beutateupeue lé gata banmandum bahwa uroe nyoe adalah uroe Isnin 12 Rabiul Awal, di mana uroe nyoe uroe lahé ulôn, dan ulôn uroe nyoe akan berpisah ngon gata untuk selama-lamanya." Singkat cerita, Nabi neupuwoe u rumoh, tiba-tiba lam watée duha, trok malaikat Izrail. "Assalamualaikum, ya Muhammad." Neuseuôt saleuem lé Nabi, neupeurintahkan bak Fatimah, "Fatimah, tabuka pintoe neuk, jamé istimewa trok bak ayah." Neujak Fatimah neubuka pintoe. Di kutika Fatimah geubuka pintoe, geukalon jamé nyang trok nyan, meukhot-khot tuboh Fatimah. Iteubiet ruoh nyang na bak tuboh Fatimah, seakan-akan rapoh tuleueng ngon asoe nyang na bak tuboh Fatimah. "Ayah! Han lôn teujeuet yue tamong, Ayah! Han lôn turi jamé nyan, Ayah!" Neuseuôt lé Nabi, "Aneuëk lôn Fatimah, bék gata teumakot neuk, bék gata yo neuk keu jamé nyan neuk. Beurangkaho gata jak, beurangkapat gata duek, beurangkapat gata dong, bak ujong keuhidupan gata meurumpok ngon jamé nyan neuk. Gobnyan kheueh neuk nyang peupisah keuleuzatan donya. Siat treuk neuk, ureuëng nyan kheueh nyang peupisah udeb ayah ngon gata, dialah malaikat Izrail, yaitu Malik Mawöt." Watée geuteupeue lé Fatimah nyan Malik Mawöt, meutamah raya neuklik. Singkat cerita lôn peugah, tamong Izrail neuduek bak ulée Nabi. "Muhammad, lôn hadir ateueh peurintah Allah, Muhammad. Lôn jak jeumput gata, Muhammad, untuk meuhadab Allah. Peu kheueh na idhin bak gata, Muhammad?" Neuseuôt mak lé Nabi geutanyoe deungon peunoh keuseudihan, Izrail, kalau memang nyoe peurintah Allah, teubuka lebar pintoe idhin lôn meuhadab Allah. Tapi pakri umat lôn watée lôn ka hana lé? Pakri umat lôn? Neuseuôt lé Izrail, "Muhammad, umat-umat Nabi awai hanjeuet ilée jak tamong syeuruga, meunyoe umat gata gohlom na lam syeuruga." Singkat cerita, mak, roh Nabi neupeuék dari ujong aneuk aki, bacut, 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 di kutika roh Nabi trok bak pusat Nabi, neukheun lé Nabi bak Izrail, "Izrail, tapiôh siat jeuet, sakét that tuboh lôn. Tapiôh siat, sakét that tuboh lôn." Neuseuôt Izrail, "Muhammad, 70 boh keusakitan sakitnya sakratul maut neupinah lé Allah hana lé bak tuboh gata." Nabi geutanyoe geumeudoa keu geutanyoe, mak. "Ya Allah, neubi, ya Allah, keusakitan sakratul maut nyang na bak tuboh-tuboh umat lôn, bék neupeuduek bak umat lôn, neupeuduek bak lôn, ya Allah. Bah lôn nyang rasa sakét, bék rasa lé umat lôn." Nyan neueu, mak, dum nan cinta Nabi, nyawöng Nabi ka teusuet ka trok bak pusat, mantong teuingat keupada geutanyoe umat. Singkat cerita, Nabi wafeuet neuwoe bak Allah bak uroe Senin 12 Rabiul Awal. Na nyang peugah umu Nabi geunab 63 thon, na nyang peugah 63 thon 4 uroe. Nabi wafeuet Senin, geuseumiyueb Nabi khilaf ulama. Na nyang peugah malam Rabu, na nyang peugah uroe Rabu. Pakon miseuk sampoe 2 uroe? Nyang peurtama meudawa ureuëng Makkah ngon ureuëng Madinah. Kheun ureuëng Makkah, Muhammad puwoe Makkah, kheun ureuëng Madinah bék. Dudoe seuôt Siti Aisyah, Nabi wafeuet lam leumong lôn, isinoe kheueh makam Nabi, maka jatohlah di Madinah. Nyang keudua, hana musoe duek khalifah lheueh Nabi wafeuet, duek rapat keumbali para sahabat, siapa nyang jadi khalifah seuteulah Nabi tiada. Maka bak watée nyan seuôt lam kawan, watée Nabi bunoe hanjeuet geuteubiet jak seumayang suboh, geuamanah bak Bilal jadi imam Abu Bakar, itulah sebuah tanda dikala Nabi tiada, yang jadi khalifah pertama itulah Saidina Abu Bakar. Nabi hana lé ka leupah neuwoe bak Allah. Sakét di Nabi hai akhi, sang bungong keumbeng, bungong ban layeng, hana soe thée ka malang. Nabi ban neukheun, i ulôn nyoe keuneuk wafeuet, lheueh nyan ka sukreut nyawöng malaikat bang. Ban bandum sahabat dum ka tahong, saré neurok ie mata. Langét ngon bumoe rasa sang hanco, duroh dum asoe donya. Rasulullah neutinggai donya, tamong Fatimah, Nabi neucom nibak dada, lheueh nyan Aisyah com bak talak Saidina Hasan ngon Husein sampoh jaroe nibak muka. Sahabat keuluwarga hanco até teurasa, Rasulullah neutinggai donya. Nabi wafeuet neuwoe bak Allah. Islam nyang Nabi peujuang neukeubah bak para sahabat. Sahabat neuwoe bak Allah, Islam tinggai bak tabi', tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, hingga malam nyoe Islam na dikeue mata geutanyoe lewat peujuangan ulama nyang na bak akhé zameun nyoe. Lôn tanyong, wahai masyarakat Lamreh, neuseuôt beuseureuntak, peu kheueh beutôi Islam nyang na bak geutanyoe malam nyoe, Islam nyang Nabi peujuang jameun? Peu kheueh beutôi Islam nyoe amanah nyang Nabi tinggalkan kepada kita umat? Kalau kita mengakui Islam agama yang Nabi pejuang, Islam agama yang Nabi titipkan kepada kita umat, tugas kita umat lebih besar daripada peringatan khauri maulid adalah menjaga Islam. Bék tapuih Nabi. Islam tajaga. Pakriban cara jaga Islam? Bil ilmi hayatul Islam. Hanya deungon beuet Islam udeb. Lôn ulang lhée goe beuh. Hanya deungon beuet Islam udeb. Hanya deungon beuet Islam udeb. Meunyoe bahasa ureuëng droe di Aceh Rayeuk, hanya ngon meudrah kitab Islam nyoe udeb. Meunyoe hana lé meudrah kitab, aneuëk muda hana beuet, ureuëng tuha hana beuet, hana peumeulumpoe Islam teugeulangkang, tidak. Ci tabaca hadis Nabi saboh, peue ka trok peue gohlom ta-eu inoe. Jieb ié u lé. Mangat that bak u lam reh nyoe. Sayati ala ummati zamanun. Sayati zamanun ala ummati la yabqal Islam illa ismun, wala minal Qur'an illa rismun. Nyoe hadis Nabi. Kheun Nabi, akan trok saboh masa keu umat lôn, hana lé keukal Islam keucuali tinggal nama. Tidak ada lagi Quran kecuali tinggal bentuk. Kiban muphom? Geutanyoe bandum nyoe ber-KTP Islam, bernama Islam, tapi sedikit kita yang paham Islam. Beutôi bukon? Al-Quran hanya tinggal bentuk, dit ureuëng nyang jeuet baca, nyoe malam nyoe ubé nyang ka trok lampôh nyoe. Tatéh baca Quran teuwoe. Nyang jeuet baca jeuet woe, nyang han jeuet baca tinggai inoe, kira-kira soe le tinggai ngon woe. Hana patéh cikalon lam puasa ureuëng beuet, weueh teuh. Nyang na lagak ureuëng beuet lheueh taraweh siat, sabab mantong tinggai puténg ku imum. Ar-Rahman 'allamal Qur'an. Lagak keudeh. Begitu tamong poh 2 poh 3, hana teupeue lé peue ikheun. Afala ta'qilun. Dipancot-pancot meunasah ni. Na trok sidroe sang-sang lheueh beuet kari. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Teungoh peuet trok. Bismillahirrahmanirrahim. Poh 4. Ha, ibu dah ureuëng. Seupôt aneuëk lagak that. Ukeue nyan hana teupeue meusikrek. Inna dun. In bak ujong, in bak awai, dun bak ujong teupeue. Apabila masyarakat Lamreh ada yang faham baca Quran, dia salah baca Quran, tidak ada yang menegur, seluruh masyarakat Lamreh berdosa. Hati-hati. Quran bukan mainan. Nyoe nangku ureuëng nyoe. Dubna le ureuëng syik nyang susah geuaneuëk hana jeuet ibeuet Quran, dit. Nyang le susah paki aneuëk lôn pat ikeureuja. Peue ipajoh. Soe biaya beasiswa. Dit nyang teuingat geuh paki aneuëk lôn han jeuet seumayang. Paki aneuëk lôn han jeuet ibeuet. Hai, oi, kok jai bangai beuet. Calon tuha peuet lam gampông 14 droe, peuet droe jeuet beuet lam 10 droe, klo pri bangai. Lagée kaméng jak maté ya. Nyan barô calon tuha peuet 14 droe. Aci tatéh meusaboh gampông. Nyang keujeuet Teungku meutuwah, Islam maken siuroe maken mundur. Meunyoe jameun lam gampông-gampông malam Jumat meusapat aneuëk muda bak meuseujid bak meulasah, peue ipeugét dalail khairat. Ar-Rahmanu jalla jalaluhu, Ar-Rahimu jalla jalla. Rata gampông. Sayyiduna Ahmadu sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Hamidun sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna. Galak dah keudeh. Uroe nyoe lam reh na mantong. Ha, ka teungab tu. Nyoe meulasah u meuseujid. Meulasah. Aci seuôt ureueng inong beujujur bèk sulet. Nyang azan meuseujid nyoe ureueng tuha apa aneuk muda? Aneuk miet ureueng tuha. Aneuk miet, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Teuma ureueng tuha azan, ék seumangat. Ék seumangat. Ék lé jeuet peugah Islam maken maju, piôh. Ad-dinu biyadil fata. Agama bak jaroe aneuk muda, kon bak ureueng tuha. Idon bèk neupiôh cit. Bèk teuk, ék kuat dong lé meulasah. Hana yum gob tuha meulimong kon. Ureueng tuha azan mak seumangat kureueng. Peulom peureuté nyang tuha-tuha keuneubah Soeharto dum. Teukeujak meugreb meulasah geuthok-thok miet na batok lhèe goe. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya. Meunyoe geubang suboh kon jaga meutamah teungeut teuh. As-salatu khairum minan naum. Ék seumangat cupa. Umi, ék seumangat teuh. Coba anak muda jadi muadzin. Nyoe contoh lé ék musu mantong. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat. Awak meureudu. Poh 12 malam jampok itu biet. Leuhô aneuk muda azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Imum tarawih aneuk muda, ya Allah, hana teurasa 20 rakaat. Allahu Akbar. Jamaah hana nyang teungeut, pakon aneuk muda suara tinggi dan besar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Sampai waladdallin. Hai contoh, biet-biet lam seumayang. Amin bireak su makmum. Waladdallin. Ilikot, amin. Pakon raya su makmum, imum raya su. Nyoe imum lagèe abah itu. Umu 70 sekian. Dong ikeue saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Nyan imum seumayang taraweh, lapan rakaat, lapan droe deungon ureueng. Watèe amin, waladdallin. Ilikot, amin. Imum tuha, bileue taraweh tuha, as-salatu tarawih rahimakumullah. Fadlan minallahi wa ni'mah. Murid nyan aja ilikot. Coba anak muda. As-salatu tarawih rahimakumullah. Fadlan minallahi wa ni'mah. Subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil maujud. Oh, mantap. Lheueh taraweh beudôh aneuk muda peugah pengumuman ureueng ba kueh seupôt singoh. Pengumuman. Glah su. Seupôt singoh. Kinong ba kueh teuma ie buka puasa bak Kak Erna M Jalin. Nur Aini Ahmid. Glah. Beudôh ureueng 80 thon umu. Pengumuman. Seupôt singoh kinong kueh bak si Aisyah Masjid. Seumangat. Ha, seumangat. Meunyoe meunan lôn tanyong droeneuh jaweueb, na hawa mak Islam di Lamreh nyoe beuteugleng cot keumbali? Na si hawa si ya. Na hawa Islam beumaju keumbali. Na hawa Islam beujaya keumbali. Tolong tegakkan ata nyang lôn peugah. Bil ilmi hayatul Islam. Peugöt beuet. Ureueng tuha beuna beuet, aneuk muda beuna beuet, remaja SMP, SMA beuna beuet leungkap malam nyoe. Pak Geuchik na nyang pat, sekretaris na, Pak Mukim na, deungoe beugöt nyan. Hai mandum ka ureueng nyan doh. Tapeugöt kanun lam gampông. Nyoe-nyoe teukeudi hana neupatéh bèk lé neuböh-böh haba lôn. Neucok haba lôn neupasoe lam keureutah neupuwoe neulhak bak tamèh. Sira neuéh neukheun meunoe, neupeudek leumèe kleb-kleb, blak, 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 blak meunoe. Ya Allah, ata Teungku Syukur Meureudu peugah na beutôi. Ha, peue teuma, neutulông peugöt kanun gampông, peraturan nyang pertama keu ureueng tuha, nyang dua keu aneuk muda, nyang keulhèe remaja SMP, SMA. Takalon keupala keuluwarga nyang na di Lamreh miseue na KK 150 KK. Keupala keuluwarga tinggai 130, 20 droe ka game over. Hai ka meuninggai. Tinggai 130 droe. Nyang 20 droe ka meuhi kureueng overdosis bacut, sakét. Nafah lé ék ngon itreun. Nyan ka model nyan nafah bèk jak beuet lé, sibok gob meunasah. Na ureueng 100 droe teuk keupala keuluwarga nyang mantong sehat. Wajéb cantumkan nama di absen, nyang mat absen Teungku Geuchik. Peraturan kampông wajéb jak beuet 3 minggu sigoe. Tacok laju malam Jumat. Malam Jumat wajéb tôb kidée lam gampông Lamreh. Oh, saboh teumpat ék beuet lheueh meugreb keu poh 8.30 ék beuet ureueng tuha, poh 8.30 keu poh 10 ék beuet aneuk muda. Meuseulihat laju sigoe tatôb kidée malam Jumat. Apabila ureueng tuha hana geujak beuet lam 3 minggu sigoe, dua goe meutai-tai geupré beuet. Teutahôi nan Abdullah Ismail, taeu na geuh, hana payah seuôt hadir, hana payah seuôt nyari. Nyang keudua, Safriadi Umar, hana geujak Teungku, abu. Ka saboh. Minggu sigoe teuk keudua hana geujak lom, boh A lom ka dua goe A. Lam kanun gampông dua goe alpa hana haba sapeue, beudôh keuchik bloe saka 1 kilo, jak bak rumoh ureueng hana jak beuet. Lheueh jok saka teugur, "Droeneuh ka neupré beuet dua goe, hana neulapor sapeue bak lôn. Sigoe teuk neupré lôn ceue nan lam absen." Taeu minggu keue na geupré, geupré ceue nan bak absen, leupas tangan ngon kampông, keucuali keumatian lheueh seumiyueb abéh urusan. Bagian sosial koh Teungku. Jak peunikah aneuk, ba tunangan aneuk, intat linto, preh rah barô, preh linto barô, jak samadiyah, bèk pakat tokoh Lamreh, geujak keudroe. Ci peugah tu. Insya Allah Teungku, bacut-bacut idong. Teuma hana soe teujeuet peugöt. Itu jeuet lé keuchik, ikheun tuha peuet, bèk meunan. Paih tuha peuet, singèt keuchik. Timang keuchik, singèt tuha peuet. Paih tuha peuet, hana paih kaur. Peureulèe ureueng duek ikeue nyoe nyang muphom agama. Keuchik, tuha peuet, tuha lapan, beu ureueng nyang cinta keu agama. Hana pat tayue jaga agama meunyoe kon bak ureueng turi agama. Deungoe beugöt, na muphom. Imam Al-Ghazali pernah mengatakan, "Ad-dinu assun wa sultanu harisun." Agama pondasi, pemimpin penjaga. Keuchik imum nyoe hana ubah bupati rayeuk that gampông ubah mantong. Keuchik imum tuha peuet tuha lapan, kaur mandum-mandum parat gampông. Nyoe pemimpin lam gampông. Agama di gampông Lamreh tergantung ureueng nyan. Oh, Teungku, agama kon pribadi, neucatat haba lôn beuh. Agama han teuglangkong meunyoe peumeurintah hana geudukung agama. Neuharab teugleh agama bak kamoe Teungku. Hana keukuatan kamoe. Nyan ureueng hana beuet keudè kupi hana pakat jak iteunak ma teuh. Beudôh kamoe Teungku peugöt main cit ma keu aneuk pap ma Teungku lé. Nyoe lakèe meu'ah pak jeueng rab poh 12, itu biet bahasa lagèe aju jih. Tapi meunyoe geujak para polisi-polisi geutreun mandum, pakon hana kajak beuet, urusan droen, kruk, kruk, pum bak ulèe, seungab. Mai kamoe Teungku ngon peue meutembak, na budek aneuk dua aneuk hai tempo. Nyoe keuh nyoe taneuk peugah, umara ulama seujalan lam peudong nanggroe. Bideueng neugara seurahkan umara, bideueng agama seurahkan keu ula. Ithée nanggroe Aceh neugara superpower di masa jabatan Sultan Iskandar Muda. Kenapa? Bideueng neugara Sultan Iskandar Muda nyang peujak buet, bideueng agama Syekh Abdul Rauf atau Syiah Kuala. Nyoe nyang peugét nanggroe. Ithée nanggroe Aceh Teungku, nyang mat nanggroe ureuëng malém. Iskandar Muda nyoe meunyoe Mahali, kitab Mahali jeuet geuhafai keudua, dub nan malém geuh. Gét agoe nanggroe, neugara superpower di dunia limong boh, teumasuk Aceh. Uroe nyoe, Aceh neugara termiskin. Ithée cit, ithée lagée sien. Nyoe pih hanjeuet panyang kupeugah haba, kamera beu raya apa. Panyang kupeugah ureuëng pok woe. Meunyoe jameun masa Teungku Ahmad Dewi dakwah, Teungku Yusri Putéh jeuet muda-muda geuh jameun, adak geukheun barangkapeue, han bagah trok peumeurintah. 3 buleuen baru jiteupeue gata nyang ka putôh geuplueng. Malam nyoe lawét nyoe, malam nyoe tapeugah, malam nyoe jiteupeue. Trok keunan meukham idrop, tanyoe idrop, seuseudeukah icok lom. Nyang keujeuet Pak Mukim, lawét nyoe putra nyang ikheun-kheun lé panitia hana kupatéh lé. Lalu panitia jipeugah keunan, "Teungku, nyoe malam nyoe neuhambo beumeutabé dakwah." Neutakat laju, nyang kui mung Pak Geuchik hana paih, neuhambo laju. Nyang kudeungoe lé kée. Igat nyan lé geuyue hambo ka lheueh nyang meuramah droe kon. Idrop lam peunjara, geubeudôh keuluwarga lôn, geutuboh lôn 50 juta, seudeukah 2 juta. Hana that jan ku. Hai kon beumakna kuyue boh seudeukah le, kon. Ilôn hana kupike, katanya ka neubi, neubi, han neubi, neubi. Nyang meunan maksud ilôn. Oh, salah peugah, hai, salah peugah lé. Boh, ai anan deungoe lé, ya. Peugét peuraturan nyang peurtama keu ureuëng tu, nyang keudua keu aneuk muda. Na aneuk muda lam gampông seukian droe, meunyoe hana ijak beuet, peue tra tacok tindakan. Nyang cuntoh lagée meunoe, lôn galak meunoe, peue bai Pak Geuchik. Nyoe meunyoe na aneuk tanyoe ukeue nyang berbobot-bobot, tapeubiayai, peue meunoe kuliah, kuliah. Ah, kuliah. Bék kuliah, u dayah jok mantong. Kuliah lôn tajeuet keu ureuëng sinan. Uroe ujong jeuet keu hantu cit. Hai nyang ku, nyoe kupeugah ju keu lôn bacut, bék beungéh na cit. Jameun ikheun lé keuluwarga lôn sigohlom lôn jak beuet. Bék ilée kajak beuet tamat SMP, ka tamat SMA. Peue ikheun, lheueh tamat SMA singoh, lheueh ka meukawen hana pat keureuja, kacok ijazah SMA, jeuet ka lamar keureuja, apa nyang jeuet. Muphom keuluwarga lôn seakan-akan masa depan suram meunyoe hana ijazah. Seakan-akan deuk teuh udeb meunyoe hana ijazah. Teunyata lôn kalon uroe nyoe nyang gét deuk nyang le ijazah. Gaji droe 15 juta, irupa uet péng dua pha gaji lôn teungoh treuk. Tapeuduek keu panitia masjid, taméh masjid siblaih-blaih pajoh. Nyoe ka inoe, ideh bak lôn. Boh panitia masjid beudôh jak u Jakarta, peue jak bloe, jak bloe aleue, marmar yum 1 juta 3, peuék bak bon 1 juta 2, wartong treuk, hom. Nyang keu keunan ju ilop, nyang keunan ju. Bak sikula ka panyang. S1, S2, S3. S1 seukuet. S2 sawit. S3 sampoh. Seukuet, sawit, sampoh, abéh tagoe pajoh. Syarat meunyoe hana dituri, nyan na jak beuet hana urusan. Nyang keujeuet nyoe lôn setuju lagée peuraturan geupeugah meunoe Pak Geuchik, tapi leubeh setuju jak jok aneuëk bak didikan agama. Lôn garéh bawahi Teungku beuh, nyang peugét akhlak ureuëng kon sikula. Lakée meu'ah, keu na guru lam kawan. Nyang peugét akhlak ureuëng kon sikula, kon sikula, kon sikula. Dayah. Keu bukti nyoe ka kubeudôh. Uroe nyoe guru-guru rumoh sikula kewalahan menghadapi murid. Ka ganggu, Pak, mungken nyang guru sang. Batat beureutoh. Nyoe bukon? Geukheun lé ibu lôn jameun nyak beda teuh masa SD gata jameun. Manyak-manyak gata jak sikula watée kamoe blie, ya teuh iék-iék teubiet. Aneuëk miet lawét nyoe teuh geublie lé ibu, ikleb mata ucok ibu. Ipakat meucewek. Ubeuet-ubeuet lôn jameun, ubeuet-ubeuet lôn jameun. Lôn woe sikula, lôn pura-pura piep rukok gasa SMP, piep rukok. Teuh deuh Pak Geuchik lôn reugam rukok, iya lôn geubeudôh Pak Geuchik gak peugah bak ayah lôn, kok brat iya lôn. Aneuëk miet lawét nyoe bak Pak Geuchik lakée rukok. Pak Geuchik bri rukok sibak. Kheun Pak Geuchik manyak-manyak meurukok. Ikheun aneuëk miet peue urusan, péng gampông hana ba dum. Mana kan? Sép paléh aneuëk miet lawét nyoe. Nyoe contoh Pak Geuchik, ha, teuma. Bungai keuchik gambo ken. Nyang keu muteng peugah. Kupah brat batat. Ilôn woe sikula ngon tangen, ceuet, deuh ureueng tuha bak jalan kutreun, pak wa meu'ah beuh, weng lom. Deuh pak nek, pak nek meu'ah beuh, weng lom. Aneuk miet lawét nyoe hana weng tangen, Honda bak jaroe nyoe pakon. Meugreb ikeue meulasah kocok gai Honda. Beutôi beusalah. Ikeue meulasah. Teungku imum ka tuha, teungoh seumayang, "Inna sholati." Han geuteupeue kheun lé, han geupike lé, "Inna sholati wa Suzuki wa Yamaha," geuteumbong. Ancô teungku. Nyang keujeuet teungku meutuwah ureueng syiek lôn, jak jok aneuk bak didikan agama. Nyoe cukôp mantap, peugöt peuraturan keu aneuk muda. Nyang keulhèe, nyoe keuh nyoe nyang lôn peugah nyoe, remaja SMP, SM. Na balée lam gampông tadukong lé tanyoe tokoh bahwa peuraturan desa, SMP, SMA wajéb jak beuet bak balée beuet malam. Oh, na balée hana bilék, hana mondok, poh 6 seupôt jak beuet bak balée, jamaah meugreb, treun beuet poh 10 jamaah isya, woe beuet SMP, SMA wajéb woe u rumoh. Hanjeuet na teuduek-duek bak keudè kupi gampông, ci peugöt kanun desa. Sayang generasi teungku, SMP, SMA sare bak wifi. Mata ka lhok, rusok ka lam, pruet ijo, lubô-lubô itam ka. Hana éh lé malam. Pruet mangen, peuhan man jak poh 8 keudè kupi, bang teh hangat, poh 8. Teh hangat sampai poh 3 beungoh. Woe rumoh sakét pruet, modal teh hangat dak. Igob na Sanger, espresso, jih teh hangat. Pakon péng pih payah yok-yok nai. Grik, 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 teubiet péng. Nyoe ban teungku meutuwah, nyang keujeuet beusayang keu generasi. Bèk ka deuh peugah paki nyoe generasi ka ancô, soe keuneuk peugöt, kon meunan cara peugöt. Tapeugöt kanun, nyoe tanyoe aneuk muda, aneuk muda gampông beujeuet keu satpam. Takalon adoe tanyoe SMP, SMA mantong wét-wét, poh 9, poh 10, poh 11, weng geulinyueng pat rumoh geulang ma keuh. U rumoh nyang intat, göt gampông teungku. Ubit-ubit lôn jameun, hanjeuet peusabe mok ngon aré. Na abang-abang deungon ipiek bakong curang ka kamoe meujak iteunak meuh. Bahwa hanjeuet jak keunan, jak duek keudè kupi, manyak-manyak keudè kupi. Uroe nyoe ban lahé ka keudè kupi. Nyoe teungku. Nyang keujeuet perubahan teujadi gara-gara hana didikan agama. Nyang keujeuet teungku meutuwah, peugöt kanun nak udeb beuet. Meunyoe meunan, rayeuk that pahala jak beuet. Beujumot jak beuet. Nyoe deungoe lôn baca hadih teuntang leubeh jak beuet. Nyoe ubena kudakwah malam nyoe nyang gawat. Kubeudôh lé, kuduek lé, kuduek lé, kubeudôh lé. Memang beutôi Pak Mukim teurasa leulah tuboh. Karena hék kan hék dakwah sama jih. Hék mutah-mutah bak jalan. Han tawoe lagèe haba itu. Sehingga Pak Mukim kan, ilôn teuh kudakwah ka meuhi susah kubacut. Sabab ka 7 thon na lôn dakwah, teuingat lôn tiep malam lôn jak dakwah u gampông gob. Sehingga i rumoh hana meupat dakwah lé. Nyang yo lôn Pak Mukim takot ibeudôh awak i rumoh, imita pendakwah laén nyan nyang yo ku. Bukai lé. Ai nan deungoe lé yo. Jamaah. Nyambung that. Nyoe sang Pak Geuchik ubena pendakwah i lam reh paleng ancô malam nyoe sang. Nyoe mampak ureueng telepon lôn macam batik nyan. Nah, bukai lé. Huduru majlis alim afdalun min shalatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Nyoe mak beuneuh mat, abang ayah mat. Neubeudôh neujak bak beuet, neudeungoe beuet sijeuem. Leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Umi seumayang sunat 1000 rakaat. Bèk tapeugah sunat 1000 rakaat, taraweh 20 rakaat. Lagèe haba meunoe, payah lom-lom keu imum. Tapi deungon ék beuet, walau hana neuba kitab, walau hana neutuléh peue nyang gurèe peugah, walau hana neuteumanyong, na walau teungeut. Gurèe geuteumeubeuet, jamaah teumeuplah. Bismillahirrahmanirrahim. Babut taharah. Bermula ini itu bab meusuci. Jamaah likot lam sagoe meukueng ju. Pajan jaga seulaweuet, sallallahu, kawa, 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 kawa. Ha. Ureueng teungeut ngon ureueng teubleuet saban pahala. Nyang keudua, pahala jak beuet saban lagèe jak kunjong 1000 droe jeunazah. Nyang keulhèe pahala jak beuet saban lagèe jak kunjông 1000 droe ureueng sakét. Umi, ék neujak kunjông 1000 droe ureueng sakét lam siuroe? Teukeudi ék neujak, ék neuba seudeukah. Sidroe-droe paleng dit 10 droe 20 ju. Teuma jak ék beuet majlis drah kitab na payah ba péng 20 juta. Padum cit? 2000. 2000, 1000, 1000, 2000, sidroe-droe na 5000. Kheun lom hana payah le-le that, i teungku kamoe kok ikhlaih seumeubeuet. Beutôi mak i kamoe teungku nyoe mandum ikhlaih seumeubeuet. Sabab kamoe teungku hana meupajoh bu, aneuk batèe meuruboh. Teulagèe lôn kok ikhlaih lôn jak keunoe. Dub ya ibi seudeukah lôn tueng. Ibi sijuta, alhamdulillah, ibi 500, alhamdulillah. Nabi Muhammad geudakwah igoe-igoe geupatah ngon èk unta jruek. Ma ilôn item bi 500, alhamdulillah. Teuingat lôn sagai paki teujeuet bi, nyan sagai teuingat lôn. Hai nyoe hai laén pucit ingat teuma. Nyoe gara-gara kupeugah nyoe pasti na lah kuat. Nyan, nyan, nyan keumeunang na galak teuh. Nyan ka kupancéng, ka kupancéng. Ha, meunan. Mi hana pancéng pane roh. Meuka apa mungkin pangeucik bèk neucok keu até. Kon nyan. Canda kok. Ha, lôn siat kuat woe, meurumpok lôn ngon droeneuh, kan kon droeneuh. Cit singoh meurumpok i Banda Aceh teujeuet hôi lôn meuneungieng hana bateue, teupeu nak peugah. Nyoe lôn mohon deungon lapée teuk ubena malam nyoe nyang ka lheueh deungoe lôn dakwah, pat nyang meurumpok neutegur. Ya Allah, Teungku. Geusyukur ya. Nyang keumarin dakwah lam reh, nyak ikei bahasa nyang duri ya. Geusyukur ya. Ha? Oh, macam meunan. Nyoe kan peugah haba bahasa Indonesia. Nyan le Teungku lawét nyoe. Duek bak keudè, kak na sabon. Apa? Sabon ada? Oh, sabon. Pat tinggai lam reh? Lét ma keu lam reh tinggai. Nyoe hai. Pokoknya awak Aceh lawét nyoe kan la tastalih. Hai tali ya. Ii, batèe ka glu, ileupi. Beuotak lôn, alah mak. Ai, meunyoe bahasa lebai meunan, lam-lam seumayang lebai singoh. Astagfirullahalazim, atubillah. Ih, meutoh lôn Ayu Ting Ting, meutoh lôn, artis, artis peugah haba meukilo-kilo lidah, iék moto Alphard. Itanyoe Super John tan minyeuk tan ngon boh. Peugah haba ék minyeuk, biasa mantong. Takot teuba lam seumayang. Usolli fardhu maghribi salasa rakaatin. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Geuteupuk lé malaikat, hana kupiah. Bukai lé, hana deungoe lé, ya. Umi tanyoe beupede ngon bahasa droe teuh bahasa Aceh. Bahasa nyang paleng paneuk bahasa, bukan artinya tak boleh bicara bahasa Indonesia. Bahasa paleng paneuk bahasa Aceh. Bahasa Indonesia apa iya? Air sikureueng boh huruf. Bahasa Aceh, i, u. Dua boh sagai. Meunyoe bahasa Inggréh, coconut water. Ha. Bahasa Aceh, i, u. Pergi jak, pulang woe, lapar deuk. Bukan bermakna han lôn bi meurunoe bahasa Indonesia. Inoe ban ka peugah haba bahasa Indonesia ka hanjeuet bahasa, nyoe nyang bèk meunan. Na deungoe mi? Buka wa basat. Rayeuk that pahala jak beuet dan tabeuet meurunoe lhèe boh ileumèe, ileumèe tauhid, ileumèe fiqah, ileumèe tauhid nak turi Allah, ileumèe fiqah nak sah ibadah, ileumèe tasawuf untuk jaga pahala ibadah. Meunyoe ka abéh na ileumèe tasawuf, nyoe lam gampông hana bakée-bakée lé. Pakon lam gampông dawa hana putôh-putôh? Jawabannya karena hana sifat tawadhu, tidak ada yang mau mengaku dirinya bersalah. Mandum peutheun ide putôi droe. Hai Umi, kalon keunoe. Nyoe aqua, nyoe boh u. Bermasalah awak nyoe dua. Han mungken na masalah meunyoe hana nyang salah, salah sidroe. Han mungken sigoe trok salah bandua blak salah, han mungken. Pakon hana clear masalah, hana trém nyang mundur seulangkah. Lam rumoh tangga, meunyoe mandum kreueh ban keue anco. Lakoe kreueh, peurumoh kreueh, nyoe han selesai masalah. Keu lakoe salah kah, keu salah droeneuh. Salah kah, salah droeneuh. Salah kah, salah droeneuh. Poh 3 malam payah jak u rumoh Pak Geuchik. Assalamualaikum. Poh 3 malam jak Pak Geuchik keu hana pikeran. I Pak Geuchik poh 3 malam keu teungoh na buet geuh. Hai maksud lôn keu keutik surat gohlom lheueh, hai maksud lôn. I Pak Geuchik dang kadang dang geupeugah ija, geupiôh-piôh mata, peue na pakat. Nyoe Pak Geuchik demi keuhormati, hormati Pak Geuchik poh 3 malam. Beuka duek gata lakoe inoe peurumoh inan. Nyoe gara-gara hana sifeuet tawadhu. Peue na masalah? Meunoe Pak Geuchik, keu lakoe. Ilôn kuwoe saat nyoe poh 2 malam. Kuthok-thok pintoe hana ibeudôh. Kutrom. Kheun peurumoh, kon meunan Pak Geuchik. Dang kubeudôh. Kon meunan Pak Geuchik, hana ibeudôh. Kon meunan Pak Geuchik, dang kurah muka. Kheun lakoe, salah kah? Kheun inong, salah droeneuh. Pak Geuchik mata keunan sigoe, keunan sigoe. Salah droe, salah kah, salah droe, salah kah. Meunyoe Pak Geuchik paih ulée, meunyoe hana paih ulée, pintoe tuha ka lét ma keuh. Nyoe lakée meu'ah Teungku kana basa Aceh. Meunyoe basa Indonesia kejar mama, lembut kan kejar mama. Nyoe aku glak deh. Pakon gara-gara hana sifeuet tawa. Umi, nyoe ka lôn cukôp keuluwarga. Mak, lôn amanah bak droeneuh, mak, bèk neupake-pake ngon lakoe, na deungoe Umi. Nyang peutama ka tuha neuh, teukeudi creh hana soe tueng lé. Na pengen mak bèk karu ngon lakoe? Na pengen? Beuna ileumèe. Droeneuh nyang jeuet keu peurumoh kamoe, meunyoe peureulèe bèk karu, abah bèk lagèe kilang cucom. Seubab na model ureueng inong peureuséh lagèe radio. I radio hantom peureunah ideungoe haba tanyoe, meusti tanyoe deungoe haba jih. Ci neukheun bak radio, ka deungoe lôn lé, warta berita kita telah tiba di mana? Hai deungoe haba tanyoe, teutap bak droe jih. Ma meunyoe peurumoh lagèe radio, ka abéh deuh. Nyang keujeuet mak meutuwah pengen bèk karu, nyang peurtama teuguwoe lakoe bèk tanyong pat woe. Pat nyang guwoe, guwoe, jak nyang guwoe, guwoe, han guwoe geutan. Nyoe ba woe lakoe si ureueng inong na ba meuunyét-unyét. Mangat that. Woe jai galak droe. Igob jra di rumoh. Nyan lam ulèe até sakét teuh. Ladôm teumpat meugieng, pan woe. Poh 2 pun dua sabe. Pan woe. Lakoe gok tu, lôn woe bak simpang inan. Bak soe? Bak keudè Faudi. Faudi tah? Ha. Faudi tah? Adék Pak Helmi. Pak Helmi tah? Aneuk keuchik Leman. Keuchik Leman tah? Keuchik Leman ma kah. Paké puhan. Umi karu puhan. Peue neukheun bèk uma-ma that. Ha, ka nyan neukheun pakon salah droeneuh. Ci tanyong teuwoe lakoe ayah na hék. Hék, peue ék neuh. Tapeugöt ie, peue ie lôn peugöt, sang lôn hawa lôn teh tarék hangat. Jak u likot peugöt. Trok u likot teuingat peurumoh, "Ya Allah, kiban teh tarék." I peurumoh pih peutheun ide, cok bubuk teh Sariwangi pasoe lam ciriek. Boh ie ikat taloe tarék. Lheueh boh ie keu lakoe, duek sampéng lakoe, urot-urot lakoe. Ya, ayah hék that uroe nyoe, mamak kalon ayah kok hék. Oku lakoe minyak peurumoh lagèe nyan. Seumangat kamoe. Ukée lakoe kutoe geukoh, na tong koh-koh ukée lakoe? Hana. Eh, hai peurumoh budok keuh. Mulai malam nyoe, singoh beungoh jaroe jok. Pahala paleng rayeuk koh ukée lakoe. Wajéb koh ukée lakoe, hana tem dosa neuh. Ho teuma takoh ukée lôn, hana tem dosa neuh. Nyan dosa meunyoe ka yue, meunyoe hana yue, hana dosa cit. Koh ukée lakoe, ita ila ureueng agam koh beuo koh ukée na peudeh. Jadi ukée, ya Allah, itam dulo. Nan tujan gleh ukée nyan, tujan, tujan, tujan. Teuh pajoh bu kuah ie. Abéh bu, abéh kuah ukée-ukée gleh. Allah ya Karim. Ah, ka jeuet mak meutuwah peugleh ukée lakoe. Ah, duek ngon lakoe, urot-urot lakoe, teuh uroe. Meungaku droe meusalah ngon lakoe. Ayah, seubeunarnya, Ayah, mamak lawét nyoe kok brat dosa ngon Ayah. Pakon? Ci peugah. Aku tu jeuet peugah. Meunyoe kupeugah pasti Ayah beungéh. Han beungéh, ku peugah yu. Janji, janji, swear. Ci peugah. Ai, ya. Sebenarnya mamak selama ini selingkuh. Ci ka ulang sigoe treuk. Selingkuh. Ngon soe? Ngon Bang Saifuddin. Pane awak? Awak ulèe karéng. Ka trép. Ka lhèe buleuen. Ka ulang lom. Hana lé, Ayah. Hana lé. Ternyata cintaku hanya ayah satu-satu. Ka bangai aju lakoe. Teungoh beungèh gadôh beungèh lakoe. Lakoe nyang gèt gusuk ulèe peurumoh, peuamphon desya. Amphon gata lôn peuamphon desya. Lôn peuamphon salah gata, meu'ah bak lôn, amphon bak Allah. Gata beujeuet keu asoe syeuruga. Nyan lakoe nyang gèt. Na seunang neuh umi meurumpok lakoe model nyan? Na seunang neuh? Mangat that droeneuh. Lakoe nyang gèt lheueh peumeu'ah peurumoh, klik droe beuraya. Hana kusangka gata gèt that akai. Aulia ureueng kah, beutôi-beutôi aulia kah. Lheueh ka meuseulingkuh ngon gob, ka meungaku bak lôn gèt that-that akai kah. Hana rugoe kamoe ngon kah, hana rugoe, hana rugoe. I peurumoh ka hireuen ni. Pakon neuklik? Beukateupeue lé kah, lôn lagèe kah cit. Kah lhèe buleuen kah, lôn limong buleuen kah. Ngon soe, Ayah? Ngon Fitri likot moh. Ternyata sama-sama selingkuh. Ya, sama-sama mengaku salah dapat diperbaiki. Nyan keuneuk peugah perlunya ilmu tawadhu. Umi, neupeubuet lhèe macam mak nak seunang lakoe, insya Allah lakoe droen han meukawen laén. Beumeutuwah lôn. Lôn ata nyoe kupeugah bak aneuk miet lôn, i kah na hawa keu lôn bèk keukawen laén. Lôn ureueng jak. I meulaboh lé sigoe minggu, na ya keuh, na ya keuh. Ka peubuet lhèe macam, insya Allah aku setia padamu. Ya. Yang pertama, tugaih ureueng inong peubuta mata lakoe. Peue su burông lé peue? Yang pertama, tugaih peurumoh peubuta mata la. Peue makna? Percantiklah dirimu secantik-cantik mungkin hingga suamimu buta mata buat wanita lain. Nyan dum malam nyoe lagak ka jeuet, nyan kan ka hi ureueng. Nyoe taiwoe lakoe keureuja hék poh 2, poh 3 cot uroe, taieu peurumoh meutamah lhèe goe hék teuk. Taipeudong honda ieu yub moh lakoe meunoe. Ya Allah, soe bak trah rumoh lôn? Ya até lakoe peue eungkong gurée, ya Allah. Ôk keumong ka lagèe sareumi maté kompor. Bajèe meupeuek-peuek ka lagèe ikab lé asèe. Nyang keu jeuet aci praktek singoh uroe. Kira-kira lakoe geuwoe poh 3, i teungoh 3 buka rapi, boh budak, boh celak, boh lip. Hai teungku hana lip, kok bungong limeng boh keu lip. Hab geuwoe lakoe bak abah rot com jaroe, muah com. Pasti geutanyong, "Ho tameujak?" "Hana, Ayah." "Meulagak that goe." "Lôn preh droeneuh." Kheun lakoe, "Nyang beutôi kapeugah." Seunang até lakoe, seumangat lakoe lagèe kuku Bima pakèk bak iték yô. Nyang keudua, tugaih ureueng inong cut takue lakoe beucarông magun. Bèk tayue crôh mata sapi, tamasak mata keureubeau. Lakoe teungoh hana péng, hana kuah sapeue, wiet pucôk keurundong pageue beujeuet kuah. Hab geuwoe lakoe, "Dek, abang hana péng ngon bloe eungkôt, hana kuah." "Hana peue-peue, Bang, adek udah masak." Peue kuah? Pucôk keurundong teupeulemak. Meukheueh lakoe, "Dek, han sakét pruet?" "Abang, kaméng kan bak-bak pajoh." Ikheun lakoe ka pasal bangkeng kaméng. Nyang keulhèe, tugaih peurumoh cut aki lakoe beumanja ngon lakoe. Ilôn yakin lôn, ureueng inong lam réh nyoe meunurot kalon muka si manja-manja mandum. Pajan manja, buleuen phôn meukawen. Nyan hana pajoh bui ruang tamu, peusit lam kama pakèk prasmanan, hidang. Hana iwoe lakoe telepon, "Assalamualaikum bang, pak bang." Pakèk dak, "Ii, abang iwoe jeuet." "Adek kok deuk ka pajoh bunga bang." Ha, aci na retak-retak lagèe yub tiyup trah nyan, ha, retak-retak nyan. "Dek, ka preh lôn pajoh bunga." "Ai, kok apreh droeneuh deuk aku." Nyan ku tinggai pajoh bu, na bu bak babah lakoe, "Bang, adék lakée meu'ah cok bu." Na aneuk meudua boh, ho jak, Bang? Jak keudè, Dek, nyang pat ija sampôh babah kuto lom. Manja nyan siat, nyan ka jeuet mak beumanja ngon lakoe. Na deungoe, Umi? Na deungoe? Teungoh duek-duek dua-dua mengulang memori masa silam. Cuma kamu sayangku di dunia ini, cuma kamu. Meunyoe nyan lagu ikheun lakoe keu inong, inong bulée geutiek den-den. Beudôh ureueng inong kheun keu lakoe, "Bila papa di sisiku, hati rasa syahdu." Nyang beutôi ka peugah. Seunang that lakoe mak meutuah. Ya, kira-kira lakoe beu-o seumayang sambilan rhah pingan keu lagu cit. Insaflah wahai manusia, jika dirimu ternoda. Ka seutrok mantong bingkeng lam geupeunyueng kheun. Bila Izrail datang memanggil. Insya Allah habéh lagu habéh umu. Bukai lé. Nyan ka lheueh keu ureueng inong, nyan ureueng agam kan ka teuhing-hing keu ureueng inong. Ha, preh keudroe ninoe. Itanyoe ureueng agam lam rumoh tangga beulagée Saidina Umar. Saidina Umar barangkapeue ikheun lé peurumoh hantom geuseuôt meusikrek. Pakon? Neupeugah lé Umar, "Ata peurumoh lôn nyang kheun keu lôn tidak seberapa deungon buet lôn nyang ipeubuet lé peurumoh lôn. Lôn beudôh éh beungoh masakan ka na icong hidangan. Bajée lôn ka lheueh irhah, aneuk lôn saboh-saboh jipeususu 2 thon lé peurumoh lôn. Teunyata tagun bu, rhah bajée tanyoe, bi susu aneuk tanyoe kon tugaih peurumoh." Nyoe bèk deungoe nan teuka paké rumoh. Nyan, nan deungoe wah teungku meunoe, cok aneuk keudroe neuh. Deungoe lé. Kon keuwajéban ateueh peurumoh, item peubuet alhamdulillah, han item peubuet hanjeuet kheun sapeue keu peurumoh. Kareuna tugaih ureueng inong nyang wajéb hanya khadam lakoe, ujong ôk nyang itam sampoe ujong gaki ceumeukam. Nyang meunyangkot ngon tuboh lakoe. Teukeudi meunyangkot ngon tuboh lakoe han item lé peurumoh dosa. Cuntoh, "Dek, peugöt-peugöt, lôn magun, hai ka koh ukée lôn siat," wajéb peulen kompor plueng koh ukée. "Dek, peugöt-peugöt, tagun bu, tagosok bajée tak jeuet," bèk ilée, jeuet kheun bèk ilée han dosa. Nyang keujeuet lakoe, beudôh éh beungoh masak bu, alhamdulillah. Meunyoe hana masak bu, bèk pép-pép. Bèk cok beulangöng peupo u luwa, sigoe dua goe hana masak, alhamdulillah. Tapi meunyoe sabe-sabe hana masak, neumeukawen laén. Tiep beungoh hana sép tagun bu, peue tareuheueng mainan. Nyoe. Daripada poh-poh jih, "Dek, ilôn noh poh-poh kah, Dek, kan. Teuh kalon hi sikap kah makin ék lanya lôn ju-ju. Ikée beungoh tan bu, cok uroe tan bu, adoh kumaklum-maklum kah sabé, hai kupike ikée nyoe. Jadi leubeh gak kah tinggai inoe, ikée mungken lé saboh ju, ha." Nyan langsong detik nyan ibeudôh mukhom irah pingan. Ya, nyang mana nunggu? Nyang keujeuet Abu, hék ureueng agam ngon hék ureueng inong hana seubeurapa. Hék ureueng inong bak ipeubuet buet-buet tanyoe. Beudôh éh lheueh suboh deh doh, deh doh bak dapu magun, poh 6.30 ka masak, beudôh lakoe pajoh bu, lheueh pajoh bu lakoe jak keureuja pingan irhah lé ureueng inong. Beudôh ureueng inong pugoe sinyak, seumanoe sinyak, peusok bajée, peuab bu, jak intat sikula. Woe intat sikula, seumeurah adai ija sampôh bloe, sampôh abée, pél aleue. Jeuem poh 11 manoe-manoe teungoh 12 jak cok sinyak bak sikula, woe cok sinyak bloe eungkot, bloe capli, bloe sirab, magun lom, keupeue tanyoe tawoe cok uroe nak na peue tapajoh. Lheueh leuhô lakoe teungeut peurumoh, lheueh leuhô seumanoe sinyak jak intat sinyak jak beuet lom, euntak ngon malam hana gét teungeut sinyak meucéng-céng. Mulai sinyak hana misé, tapi sinyak misé meucéng-céng. Poh 12 malam, wah, wah, wah. Geukheun lakoe, "Dek, dek, ka beudôh sinyak ka iklik." Tai geukheun meunan sang-sang bak sinyak ka hana rhoh gobnyan. Padahai hasil kerja sama itu semua. Beudôh ureueng inong ayôn sinyak, sijeuem geuayôn hana teungeut sinyak, geucok sinyak, geupeutreun, geupeuduek cot sapai, geubuka bajée, blub lam babah, meukhab seungab. Cit seumiké droe siat. Teukeudi simalam hana peurumoh aneuk bak droeneuh geujok, taiklik peue neubi. Oh, peue neubi. Lam geutiek meuninggai. Bulée geutiek lagée eumpung bui. Boh yum bacut hék ureueng inong. Hargai mereka. Hék that ureueng inong keu lakoe. Nyoe keuh nyoe rumoh tangga kerja sama walau tak sama, kai magun lé peurumoh jaga sinyak lé tanyoe, ie seumeurah lé peurumoh cuco tanyoe, adée lé tanyoe, nyan lakoe. Teuma hék teuh cit taduek lam gampông bangai. Ureueng agam gadée jak keu soe kheun, "Lagée gohlom meukawen, eh." Pat lam agama meunan geuyue. Nyoe cuntoh kamoe teungku. Lagée lôn pajoh bu bak rumoh nyan. Nyan kamoe teuh meujak bak khauri, sunat meutamah bacut sapeue, tamah eungkot sikrek, tamah bu bacut sunat. Nak seunang até po rumoh. Nyan teuh keuneuk tamah payah ngieng lé wie uneuen soe duek. Meunyoe peureuté ureueng muphom duek sampéng, jeuet tamah. Nyoe sampéng pih ureueng bangai. Ha, tamah. Ha, teungku sang hana lheueh bu lom. Hai sunat tamah, iteupeue kheun, hana lheueh bu teungku lom, ka beuet keunoe lom. Ha, hék that udeb ureueng bangai teungku meudua. Nyang keujeuet mak meutuwah ayah lôn bahagia. Tawoe tameukawen ngon dara barô bangai. Malam peurtama, yoh gohlom tamong lam kama, dang pintoe baca doa. Kulhu lhèe goe, Falaq lhèe goe, An-Nas lhèe goe. Baca doa Allahumma jannibna. Abah teumeu'en peurumoh muphom pih kheun, "Ya Allah, lakoe lôn baca doa, nak gèt rumoh tangga kamoe." Meunyoe roh peurumoh bangai. Bèk Samadiyah pintoe, keunoe laju. Ha. Nyang keujeuet cukôp hék taudép nyang hana ileumèe, wa baksat gèt rumoh tangga, mangat taudép, mangat ibadah, beuna ileumèe agama. Udép ileumèe agama dua boh teumpat, majlis taklim dan bak dayah, jak jok aneuk bak dayah. Mak, uroe nyoe hana peureulèe aneuk tajak jok beuet. Karena jih hana pangkat, hana jabatan. Akan tetapi umi meutuwah, pajan peureulèe aneuk bak dayah? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Di saat nyawöng nyang na lam tuboh neusuet bacut-bacut lé Malek Mawöt. Nyawöng meulayang, tuboh jasad tinggai di rumoh. Iseumanoe lé gob, ipeukafan lé gob, iseumbayang lé gob. Lheueh iseumbayang diangkat tuboh jasad nyan, iba keudeh bak makbarah. Trok lam kubu, sigohlom trok malaikat Mungkar Nangkir, neujak ilée nyang phon namanya malaikat Rumman. Peubuet malaikat Rumman lam kubu, geuyue tuléh bak manyét, dubna le amal keubaikan. Siat tatuléh ka abéh, seunang tanyoe. Neukheun lé malaikat Rumman, "Bék ilée seunang gata, bék ilée bahagia gata, tuléh ubena amal keuburukan." Di saat tatuléh amal keuburukan, teunyata hana putôh-putôh, hana abéh-abéh. Bak watée nyan datang peunyesalan. "Ya Allah, neupeuudeb lôn keumbali, ya Allah, walau sithon ban sithon lôn ibadah." Pajan? Saat memasuki alam kubur. Inan keuh peureulée seudeukah jariah, inan keuh peureulée ileumé manfaat, inan keuh peureulée doa anak nyang soleh. Neupeugah lé Saidina Ali, "Hai tem saleh meunyoe kon bak didikan agama." Bu beuleu-leu eungkot beucut-cut, sikula beuna akhirat tatuntut. Jak sikula bék ipeungeut lé gob, jak beuet bék peungeut gob. Meunyoe tajak sikula tok-tok hana tajak beuet, tanyoe han ipeungeut lé gob, gadôh bak peungeut-peungeut gob. Meunyoe tajak beuet tok-tok hana jak sikula, tanyoe han tapeungeut gob, sabe-sabe thon peungeut bak gob. Mak, sikula peunteng, beuet juga peunteng. Lôn kon ureuëng benci sikula, tidak. Tapi mak beuingat, ada sebuah hadis. Peue neupeugah lam hadis nyan? "Alaikum bimujalasatil ulama wastima'il kalamil hukama, fa innallaha ta'ala yuhyil qalba maitata binuril hikmah, kama yuhyil ardal maitata bima'il matar." Beuna lé gata lam majlis ileumé, tadeungoe kalam-kalam hikmah nyang na bak ulama. Até nyang ka maté neupeuudeb lé Allah ngon nur hikmah. Sebagaimana bak kayée bumoe nyang maté neupeuudeb lé Allah deungon ié ujeuen, Meunan kheueh até maté neupeuudeb lé Allah Taala deungon nur hikmah. Keujeuet mak meutuwah. Lam hadis laén, "Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah." Allah sangat benci, Allah sangat marah kepada orang-orang yang alimnya ilmu dunia, tapi bodoh ilmu akhirat. Dunia kita kejar, akhirat kita belakangkan, Allah marah. Maka mak meutuwah, masih ada kesempatan yang Allah berikan. Tanyoe tuha-tuha ék majlis taklim, aneuk jak intat u dayah. Umi, bék lé na lam peumikiran bahwa ureuëng jak beuet hana masa depan. Neupeugah lé Abu Tumin Blang Blahdeh, almarhum, Allah maghfir lahu. Tanyoe teungku, ureuëng keureuja bak Allah, gaji harab bak Allah, bék harab bak manusia. Lôn peubulat lam pikeran lôn. Ureuëng keureuja bak neugri, gaji bak neugri, ureuëng keureuja bak Allah, gaji bak Allah. Peugawée neugri watée buleuen meudum gaji, peugawée Allah gaji hana meudum, tapi dum. Teuga treuk. Peugawée neugri meudum gaji sibuleuen 5 juta, 7 juta. I kamoe teungku watée buleuen hana meudum, tapi dum. Peugawée sibuleuen 5 juta, i kamoe simalam 5 juta. Ha, meunan-meunan meuseu. Hai nyoe kon peugah nyoe jih, kon meuseu meunan. Beutôi lôn peugah. Nyang ka jeuet mak meutuwah, ilôn watée lôn jak beuet ragu-ragu baroe jih. Lôn dong meurumpok sikrek hadis watée lôn beuet glah dua lam Taklim Muta'allim. "Man tafaqaha fi dinillah, kafahullahu ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Sibarang kasoe nyang beuet tujuan jih dinillah, untuk udeb agama Allah, maka neupeumudah lé Allah Taala keinginan jih, geujok reuseuki lé Allah keu jih, seukira-kira hana payah keureuja poh-poh droe. Tak pernah Teungku Syukurullah memikirkan hingga ék lôn jak ban saboh Aceh, sedangkan lôn jak sikula tamat SMP, tapi Aceh abéh lôn wét-wét, sampai trok u Jakarta lôn jak dakwah. Kon dusta mak tuwah mak lôn peugah, ban mantong itelepon lôn untuk dakwah di Denmark, Eropa. Watée kudeungoe Denmark teuingat keupeue blah déh Krueng Raya. Thon nyang ka likot telepon lôn, hase lôn jak, karena lôn na jadwal di Aceh. Ban nyoe telepon, ilakée tanggai 10 buleuen 12 sampai tanggai 17, 3 minggu. Tiket pre jak woe, hanjeuet lôn jak, lôn lemparkan keu Ustaz Junaidi Ilyas Lhoksukon. Beliau hanjeuet geujak, lôn dok geujok keu Teungku Saiful Mulyadi. Gobnyan jak keudeh u Denmark, insya Allah. Ék tajak-jak meunan pakon, beureukat jak beuet. Pak spanduk ubé raya meulat, beureukat jak beuet. Meunyoe lôn jadeh kujak kula, lhèe deh, lôn teuntèe icok lewat lam reh ceuramah meunan nyoe. Ya, nyang keujeuet, mak, bèk saling menyalahkan. Ingat, mak, ilmu Allah itu luas. Nyang peunteng uroe nyoe, mak, manusia tapeugöt akhlak ureueng lé. Meunyoe ureueng ka göt akhlak ngon Allah Taala, udép akan jroh. Hana arti göt akhlak ngon manusia, ngon Allah hana akhlak. Uroe nyoe ureueng ngon Allah hana akhlak, ngon manusia cukôp göt. Santôn yatim tiep uroe seumayang tan.